Luis tenía 19 años y vivía con su mamá. Estudiaba, llegaba, comía y se encerraba en su cuarto. Años de roces, de palabras duras, de silencios largos. No veía el sacrificio de ella, solo veía los errores. Lucía, su mamá, también cargaba algo muy pesado. Había dado todo por sus hijos, todo. Y sentía que nada había sido suficiente. El resentimiento se había instalado tan hondo que ya lo veía como algo normal. Un día, su amiga Patricia los invitó a su casa. Se transmitiría por Facebook una prédica especial por el mes de las madres del pastor Ricardo Claure Peñalosa. Los dos fueron, y cuando empezó la predicación, el Señor tocó el corazón de Luis con estas palabras: porque el reino de la luz no contiene amarguras, no contiene tristezas, no contiene dolores, traumas, aborrecimientos, odios, recuerdos del pasado. Eso no existe en el reino de la luz. Luis se quedó en silencio. Todo lo que cargaba contra su mamá era del otro reino. Y él había vivido ahí demasiado tiempo. Lucía también escuchaba, y estas palabras penetraron en su interior. No puedes seguir atesorando resentimiento para con ellos que salieron de tu mismo vientre. Sí, hay cosas terribles, imperdonables que hayan podido hacer, pero ahora debo hacerte recuerdo que humanamente es imposible perdonar. Pero cuando doblegas tu corazón delante del Altísimo, está ahí el poder de Él. ¿Dónde irías tú a parar, siendo mamá, aborreciendo a tus hijos, a tus hijas? A un lugar de tinieblas, de oscuridad, de terror, después de partir de esta tierra. Tú necesitas perdonar. Perdona nuestras deudas, así también como nosotros perdonamos a nuestros deudores. Lucía lloró, porque en lo profundo de su corazón sabía que era verdad. Sabía que el resentimiento la estaba consumiendo a ella también. Y en medio de aquella ministración, algo poderoso sucedió. Los dos, en oración, entregaron al Señor lo que habían guardado por años: las heridas, los rencores, las palabras duras, los silencios. Todo fue puesto a los pies de Cristo. Esa noche, Jesús los hizo libres, restauró su familia, se pidieron perdón entre ellos y también al Señor. Dios hizo en una noche lo que ellos no habían podido hacer en años. Si esta historia tocó tu corazón, te esperamos este 27 de mayo. Una transmisión especial en vivo por Facebook, YouTube y X para todas las familias de América y más allá, que en mayo honran a mamá. Una prédica con un solo propósito: que el corazón de los hijos vuelva a sus padres y el corazón de los padres vuelva a sus hijos.